Ti'n dŵp. Nad ydw i ddim. Beth yw naw y deg? 21. Ti'n dŵp. E, gad i mi gael mintis. Di hefyd. Gad i mi gael un. Ydw, ydw. Beth mae'r ci yn ei wneud? Da yw dŵp beth yn y pot heddiw. I gnau hi'n. Smacio. Wedi i gael, wedi i gael. Shmai ci, alath gael rhywfaint o wfynia? Dim ond clywed. Chlwy. Rhin dŵ gawr ydi ast. Yffi dŵ. Ni ffydaf bydd yw'n stopio car chi. Ast. Swyddog cefais yw'n cwestiwn i chi. Beth yn yl hwyl!